Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, ҩынтәны Леон иорден занашьоу Заур Адлеиба иԥсҭазаара далҵит ҳәа аҳәара рцәыуадаҩуп иҩызцәеи иколлегацәеи. Заур Қыбиа-иԥа Чорный капитан ҳәоуп ишишьҭаз. Ари ахьӡ ҷыда ихырҵеит Аџьынџьтәылатә еибашьраан ажәыларақәа руак аҿы. Ақыҭа Лабра аҭарцәразы имҩаԥгаз аоперациаан напышьашәалатәи аидыслара рықәшәеит. Хыԥхьаӡара рацәала ҳаӷацәа ҭырхан. Убасҟан инаркны ауп Заур Адлеиба Чорный капитан ҳәа иарҳәо ианалага. Уи ахҭыс атәы еиҭеиҳәеит Заур Адлеиба аԥсуа телехәаԥшра адырраҭара «Лидер» дсасны данаҭаз. Рациақәа ыҟоуп, абри поисковый рациа ҳәа, аԥшаагатә рациа. Убри мариаӡоуп, нас, ақырҭқәа злацәажәоз рцәыкәбар аԥшаара мариоуп иарала. И убри рцәыкәбар ҳақәтәеит. Ҩыџьа-хҩыкгьы ҳаманы рбызшәа бзианы издыруаз. Уара, рыштаб хада аҟынтәи даара иџьшьаны ирызҵаауеит, абриаҟара шәықәызгада, ариаҟара аԥсуаа амч рызҭада, нас урҭ рхыԥхьаӡара ҳа ҳаҵкыс ҩынтәхынтә еиҳан иара убри аидыслараан. Нас еиҳабыс ирымада ҳәа иҵаауеит, абриаҟара дзусҭада, иарбан гәыԥу абриаҟара зылшаз егьыз. Ну, сара уи, нас усҟан афганка форма сшәын, и акапитан ичын сыман сара аурыс ир аҟынтәи. Абри, нас, ибзианы ирбазар акәхап. Абас капитанк еиқәаҵәак рҳәеит, нас, ижакьа, сжакьа усҟан ас еиԥш сышламызт, еиқәаҵәан. Абри рҳәеит. Адырҩаҽны ари Рудик Тәанба, зыԥсаҭа шкәакәахаша, дасуеит рациала, арадист ишьҭихит са сбаталион аҟны. Ишьҭихын, Чорный капитан изҿыҭиҳәеит. Ари иалидраауеи арадист Чорный капитан? Убри анимаҳауаз, анирҳәоз абри атәны, убри Чорный капитан, убри аасыхьӡхалеит, убри инаркны иахьа уажәраанӡа 30 шықәса ҵит, инҭакәкәа иҵит, 30 шықәса абас ихьсыхьӡхалан, убыс иаанхеит, Позывнойск еибашьраан исымаз иароуп, иахьагьы убриоуп исарҳәо. Аԥхьараҿы Чорный капитан ҳәа анырҵоит. Заур Адлеиба аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны зыԥсадгьыл ахьчараз игылаз дреиуоуп. Еибашьратә мҩа Гәымсҭатәи афронт аҿы иалагеит. Анаҩс октиабр азы диасит Мрагыларахьтәи афронт ашҟа. 600-ҩык инареиҳаны аԥсуа еибашьцәа еидызкылоз абаталион «Каскад» напхгаҩыс дарҭеит. Заур Адлеиба аполитикатә партиа «Амцахара» аиҿкааҩцәа дреиуоуп. Виктор Тәанба ицәыцәгьан иҩыза ихцәажәара. Дара 50 шықәса инарзынаԥшуа еишьцәак реиԥш иҟан. Дунеихаан исхашҭуам, абри сгәы хәыҷык иархәымкәа, аԥсыз бзиа шызбоз идырны аӡаҿы дцаны аԥсы зкны исзааигеит. Уи аҩызара ҟазҵоз даараӡа дмаҷуп. Имаҷуп уҩызцәа иахьа, абыргцәагьы, аиҳабацәа, ари дхәыҷӡамызт, 70 шықәса ихыҵуан, уажә ааигәоуп ианихыҵ. Иара абри иԥсуара иныҟәигоз иаҳракны ихшарагьы убас ирылеиҵеит, ихшарагьы аҵара рҵеит, рызегьы аԥсуа бызшәа, аидгылара, ауаҩра, аламыс зегьы ихшарагьы имеиԥыргап ҳәа сгәы иаанагоит, ус егьыҟалоит иара. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы Заур Адлеиба аус иуан Аԥсны атәылахьчара аминистрраҟны. Уи иусура аанижьит аполковник ичын иманы. Анаҩс аамҭак азы аус иуан Очамчыра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩс. 2007 шықәсазы Жәлар Реизара аԥшьбатәи ааԥхьара депутатс далырхит. Я потерял большого друга, но это не тот друг, с которым можешь каждый день обсуждать, что происходит и что случилось, а тот друг, который был всегда рядом, когда ситуация сгущалась. Один из тех, кто создавал партию Амцахара, один из тех, кто активно отстаивал интересы страны, ставя их гораздо выше своих собственных. Тот человек, с которым можно было поделиться на любую тему, в большей степени политическую, конечно. Я вспоминаю события, которые имели место у нас, вот и выборы четвёртого года, и события, следующие выборы, которые шли непрерывной чередой, и в девятом году, и в 11-м, те события, которые имели место в 14-м году, те события, которые имели в начале 2000-х, когда были разночтения, скажем, даже у нас такой партии, как Амцахара, это представляла Итайра. Не будучи широко публичным, он был самым настоящим политиком в хорошем смысле этого слова. Инеиԥынкыланы 20 шықәса Заур Адлеиба аҳәынҭқарратә контрольтә палата аудиторцәа рыҟәша анапхгара азиуан. Зхы-зҿы зхаччоз, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа зегь рызнеишьа иақәшәоз ауаҩы иахьа иусурҭа ҭыԥ ҭацәуп. Иколлегацәа рзы иуадаҩуп ахаҵара, ари ауадаҿы уаҳа иччабжьи, иажәа ҟәышқәеи, иабжьгарақәеи раҳауам ҳәа. Иус усын, иажәа ажәан, ҳәынҭқар хәаԥшышьала аус дазнеиуан. Даараӡа иҟәыӷаз ауаҩы иакәын, иҿуҵаша даараӡа ирацәан, избанзар, иԥсуара, иламыс иаԥхьа иргылан акәын еиҳараӡак аус дшазнеиуаз. Аҷкәынцәа иаауан, иара иҵеибашьуаз аҩызцәа, џьара проблемак роур, убри дахаҵгылан, ирманшәалаанӡа иоуишьҭӡомызт иахьынӡаилшоз. Сара, иҳәеит, убырҭ сашьцәа роуп, сара лшарак сымазар, снапы рықәсырхаӡом ҳәа, убыс дазнеиуан. Заур Қыбеи-иԥа фҩык ахшара драбын, ԥшьҩык иԥҳацәа студентцәоуп. Иԥеиҵбы ашкол аҿы аҵара иҵоит, аиҳабы сынтәарратә университет аҿы иҵара хиркәшеит. Егьа сааԥсаны сыҟазаргьы, ахәыҷқәа санрылаԥшлак, сааԥсара зегьы-зегь схашҭуан ҳәа убыс дцәажәон. Заур Адлеиба иқыҭа гәакьа Мықә дазгәдууан. Аҳҭнықалақь аҿы иусқәа шмаҷымзгьы, ақыҭанхамҩа дазааигәан. Аинтервиук аҿы иҳәахьан, ашацкыразы аҵарақәа ангылоу уаргьы урыцгылазароуп, насоуп уусқәа зегьы уанрыхьӡо ҳәа. Ганкахьала уи агәабзиара азыҳәан ибзиоуп. Иара аусушьа здыруа, издыруа ҳәа зысҳәо уи ауп, уҽхәужәар, хымԥада аҽхәжәара мариоуп ақыҭаҿ. Избанзар, арахь ула иабоит, арахь зегь ҟасҵап ҳәа уалагар, аԥсыцәгьараҵәҟьа ҟауҵар, усҟан акраамҭа уазхаӡом, угәабзиара азхаӡом. Арҭ аҭыхрақәа мҩаԥысуан мшаԥымзазы Заур Адлеиба ииубилеи аан. Усҟан аӡәгьы ихаҿы иааҩуамызт ари аҵыхәтәантәи еиҿцәажәарахоит ҳәа. Ауаҩы гәыла дмажәыр дзыхьӡо рацәоуп, иҳәеит Заур Адлеиба усҟан. Аха, ишырҳәо еиԥш, досу ишилахьынҵо еиԥш. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.